Se le fasala vei o le mea a. Se le fasala vei o le pe mai o le paoso o le aimino o le motosia mai. Pisi ai taimi fape nei. Ia o fo il taimi o le auli. Le alato le tatu tu lima le afi. Na le pau al taimi le tai pisi o le tai au fua. Le tai au le alato le pokalam po le tau le lima. Ia amata le tatu pokalam tu lima le afa. Tai lava le atua. Tai la vanga pa ia so ni mai le fa au wino le matou pokalam. O le whaftai i le atua ona le vala awina ma le manino. O te lilingi folo wanganga pa ia perofeta mai o tau watali i ma o tau wafi. Le no nofo ai o Simona Peteru, ma le au soa wafio Yesu i le langi, ma le afionga Yesu pe o fata ita i le lato tatalo. Ia fai pe ai taimi uma, ia tatalo, ia o mai lo malo, ia o mai lo malo, ia o mai lo malo, ia fai alo fina ngalo i le langi. E pei ona fai i le langi. Le ana palasi foi le fau unga le nganga pa ia. Le ana palasi foi le lale leio le nganga pa ia. Le mata ngofio o le nganga pa ia. Le ato atoa o le nganga pa ia. Le momosi o le nganga pa ia. Le au le leio o le nganga pa ia ma fau ua i le au apostol. Se ia o mai haleluia i le taimi o tato iai. Sa fea ngai le au apostolo ma ti ngā ma whainga tā. Ai langa o le wala au ole. Tu wai wala au wa ila i mea ta ole. Wai wa ila i le mea ta ua ole talabou. Hallelujah. Li lingi fo ele nganga pa ia. O Peter, fo il to lua o Peter. Tātou uma o tātou whātaritali, o tātou nau watu ia fio mai le nganga pa ia. E taita ina mea uma ma taita ina i tātou. Ina ia tonu ma mata ngofie mea uma tātou te whaia oka. Le li lingi fo le nganga pa ia ara le tatalo le au so. Tatalo le au apostolo. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo. No wainga. Na matua whaate ia i Jerusalema. Whapena tonu le mele te iai. Whapena tu tilo tangata la te tu e telo tangata. Hallelujah le tali tonu. E tu mumusuma. Tala noa. Wa me ma fai e nei tamaiti. E whalo e leo malama. E tala i e fai e tangata. Wa me ma fai e nei tamaiti. E le oi loa e tangata le upua le atua u te li lingi folo nganga pa ia perofeta mai. O tau watali i mawhine o tangata e le ilo tau tatala. A Peteru e le ilo tau tala. A Peteru lai whaai ngoa e lau waenga i o le whaiwhaiwa. E le a onga. Mata upo e whaal tu se ngā ruenga. Le whai upo e sfuma lua mara suma tolu. Walato i loa le lei o Peteru. Hallelujah tangata le a o ina nei tangata. O kalanga e kalanga o langa. Wa mea ngi kanga kaumai. Kia ia ua whai mawhai au, kia ia ua mai ioi. Ai ua ia te oe le loto, e leo se loto se tangata, e leo se loto se kalesia, e leo se loto ntaitai o se kalesia. O le loto tā pena e le anganga pa ia, whama ite e le anganga pa ia. E ame ai le whe au o le tala le leia le atua. E te la unga ai. Ioi, e whai upuana, e o kikira se o le kaa i o leo langa. Ioi, ua umatai me o le taa. E sao tātou te tata. Le anga o tātou tangata sao fiufi e le pongi sa. Sa kako kwa kaa maulua kui lalo le whapuro lou, maulua kui lalo lea pupu whai, maulua kui fia fere me kako maulua. O le winga lea. Hallelujah o le tātou lo pala i winga o le lalo. Aia, ua whaatu o mai le teimi e tatala i lo tātou vai vai. Te lilingi folo wanganga pa ia perofeta mai o tau watali i mo tau wafine. Hallelujah. Leo tato manuia o leo tato wa ai e uina tato fitaia i ma poponga wa ele alo ese tinga ele alo ese poponga ana fapea alo ese tato te va ai foi e tano ke riso amelo na au apostolo tu wa ise mele ni poponga e ame ona tangata tu ise mele ni pisa ame tangata ona na uloku ku ife no. There is not a way for us to run away, to flee. Hallelujah, from problems. No.
Hallelujah. Tatou te whawheto aia whawhita uri pe o le ato le aeto. E lele le aeto, a o le teimi o le matangi e le ang e le lo le aeto. A ngai e tuulona tau muri a ngai o le matangi e whatifai. E whawheto aia le aeto. Le matangi. A pala i le matangi na halu le lunga whapena. Wheto ain tatou mawhita ma whainga tau le ato le matangi. Ia ua kili ain tatou manu malotu watu le. Vi inga ile atua akili nga mawalunga aya la le ai la kafe le super fa yupu la le ai tafe anel fa u or tangata fa tala aya tato ma ai maleloto ma walalo ma baba ayo o mai lo malo fa ia lo fina ngalo ilo a wina ifo le nganga pe lo vala wina tala so se mete tu ai pe te tu pokalame au tala vau pe te tu a por kalame e lo mamao oi haleluya ile faunga ina lo iai lunga ya te oi faunga pe no fa tu tele o taimi no fatali ai Samuelu po feo ye tabita o lai au yel fi au ala fatali le ainga ele faia me ai se sau tangata lea nei loa Samuelu tabita ile anga i mai o tu pulanga le nu mata maiti o maiuta fa mai wa tilo atu le tamaiti le samali mai ile solo atamaiti e ena mulo na ulue o le ata o le fa'au unga e ta'atia mai lunga o le tangata. Amene. A o sa ili le mea lai ta'atia i le pepe po lai whana wai le pepe. Haleluya o angai mai le fetu wai una ta'atia le fetu o le ata o le malama o le ata o le mamalu o le ata o le matangofia o le atua. Le aso le nei e whana wai le a aia tābita. Lo outou whaola o le ali ia o Keriso. Praise God. Lilingi ifo le anganga pa ia profeta mai o tau watali i mo tau wawhi. Tā pena le leila usiva, lotu tamaiti le la saunei, uman tau lau whanau, lotu tamaiti al mato e kalisi tua i whai le lei. Warte le au matue al wartangata e va ai lana tama. E va ai tangata lana tama ai a o ina to ta tia le fa unga i lunga o fa nau malo le kalesi oka. Wa ele lo po fele ma mo a fatau. Te lo winga na fa unga. Te lo pe au ina e va ai le lau tele le fa unga le atu le fa unga le profeta maiata le imafini. Wa ele lo po ya e va ai a misa tu po ele yoi praise o mana ya ba ai ato ya o mata ya elo ato ya tabi ai sea uniform hallelujah uniform fatinonga me uma praise God ai sea le oli male fia o le fana we fatino ai la to polo kalam o la to polo kalam le ti afa mai tu spaia o le fanau o le tofi mai le atua o le whanau o whana i le limo le toa. Hallelujah. Pare whatu sanga o le whanau o whana. Praise God. I ia le ali. Tilo i ai le matango fia o le atua pe o lau tala le tau watu le whau unga le pea o le mele masani ai ia leo maamoe. I to tonu o le nupa ia. Ma ila to o ele o le maamoe. E ia ile tamai ato e tau i o le mele i o le ia ile fangu. O le ia ile fangu suau. Ia o le afo isi me o ia i tonu namale i e so lo iai. Alu la a ona whatatia le lafu na alu le o le leo maamoe. Tu mamao mai o. Ai tilo i le lafu. Mama ia tu le ai inta mai manuni ni i lunga le maamoe. Savali mai leo wa matau. Savali mai leo le. I lingi le fangu ui lona lima. Tu ui le. Lunga le maamoe le pepe ai le. Io nalu le to chichiru ma e fa'au ul te me fa'au ui maamoe o lai baba e atu pei. Pini maamoe fa'au u pei sa o ta vale lunga ni mea fa'ale tonu ni mea leanga. Wa pe fa pe na pe le mai le ata o tu le sum pe tu lo e na le ka vale helo le kingo
ke falo ko le ang o le kinga po se pusi po se meleang anu ka male lu ngol mol me ape ai falo fa pe na le wingol tai fa haleluya to inga mela mata wila ai la mo me manu fo e manu ni e fele le solo le ai le pe ia na la tu lo tangata fai fangu o le mana onga o le me ao o ina ame ma mo e fatau ua ofi atu ma mo i tonu le pa ma o mai tangata e ba ai ele tau fa prepo le ba ai e tu tosa le lei ma mo e au le lei a toa le lafu ma mo e iai le whaau unga ma le tutu e tutu sa wale iloa le tangata whaatau po whelma moe. Nana la kua piki lea. Piki ale a makanga e uma le ia o a itua o. Whaatau uma. E le latua pe, a vese leo ke le mga oi. Io e nana o tutu ama e vava ai haluri tangata whaatau ma moe. E tu silo na lima. E la tu tasi alana ma ai ova ai. Aka. Wow. Le au le leo le lafu. Ya. Pikilea, le tu wai rupa. E le tu e tau waru vai sime ai sea. Le tu le fa unga fa pena uma mo le polo kalame fo iai. Hallelujah pe avatu le au fai pese mata alia tangata uma. O mata ele ai se mata e fa u langa ka mai mangongi le anga ai le lafu ma mo le pese. Aba te fa o a sole ma ba ke kilo solo kilo so ke lo fa manga ia e lo se fa unga le mena kilo se kosko sanga ele of alo la ke au pa pe angelo pe kan va pe le un le anga le pese tu lo wafu pese le fa unga le atua ia le fa unga te mai mata sosta pe la tu la te fia vai la utama ke le fia vai la ukama ke fia va iska va pesole ke vava ai atu le manai pe ava iai le whamanu yanga le atua. Ke maka i ka maiti uma. Te lua fo i le whare, oi sole, vai atu o kukosa le lei, o lato mata fia mata oli, mata ata ioi. Wa fo i le whatonu i le ata o le whaau unga i a tafe, i a whamanuia, i a maua ni a nganga, e tala i atu, o le whiauna le atua i tamaiti. E perofeta mai o tau watari, whapea ele o la unga ka mai ki langa pese a, whapea ele o la unga ka mai ki langa siva a, ilanga siva. Le tiofa a o siva i aso la me ave e au lima ave i mo mata. Ku i e masau aka, ai no ku i laka e ku ai e o mata la ata o ka so au le lei pole a, le fale kongo kai au le anga le fai au le ka, ai au oina ata e sole. God is good all the time. O le whaau unga nā le atua i lunga o talavou. E le ngata whai leu tātou ielu nei a whiawhi mā tangofi. Tātou waa mai atu. Ioi, i tō tātou whapea, ioi, i le whainga o polokalame, i o tātou ilo i a uniform. Iaile anga le leo le atua, i le whaau unga lea. E leo se me tau wa o whapea ta oina orto siva. Wale kele ngā o iska ngā kai o kauwa aipo i ngā orse. Kou kia oa o koule kou pol kalame o le pol kalame mai le atua. Fai whaalea ngā ele oli ai. Ma fia ai, ma maua lunga ai le vi inga o le atua. Hallelujah. Fa mai ele wha o atua si tangata i ate o tau. Alongo mai fwere whaupunga lele, fai mele tuspa ia tusia Ioane. O muale Ioane. Aron mata upelua, aron fai upelua sumare fitu e whapea mai. O le whauina foi ua ou tau maua mai ate ia. Le whauina ua ou tau maua mai ate ia. E tu maulea i ate ou tau. Mai lea tua e ku mau. Ai kango whakaikai mea i e whai mei iska ngaka. E le ku maula, e alurua e musuai. E alala alurua i kai ngaka i ake oi, ai se alangi ke le whakaikai il me le whai mei whai. E lea o ngā foi o nā o ina atu e se tasi i ate o tau. O mea le langi ma le whau unga le atua. It's not teach in the, like,
in the flesh pe oritino elea nga fo ona o ina tu se tasi ia te outou. Amen. Praise God. E whapei ona o atu ia te outou o elea lama whau wina. Me vai iawa o mai whau unga ia kako. Aele ai sona pepelo. Whapei ona o atu fo ia te outou. Ia outou tu mau lama ia te ia. Mua le Yohane mata upe lua fai upe lua sulfitu o le whau unga le atua. Ele o se whau unga e whaaoa o pe te alfua whaaoa o mai mea se kaikai. Tele nao e kālesia e o whaakaikai ia whainga o la unga la kou whaifi au io e kamakakai e. Hallelujah. Ia no mailo la ia lea. Apena, yo o ili leo al whaifi au. A kankangi pepe o le whawhinge pepe o le wai apena ais whaifi au. Pe o le leo le teine le leo le whaifi au. Ao fo ina o olo apena. Ai no nofo tangata whaataita. E uma la lea e solo muli tua leo langa. E le alu iluma. Ia ua pe ange ia ilunga nga whau unga whakaikai. Ma mai ele whaataita ia tua estasi ia te utou. A e te a o ina mai lea whau unga i le upua lea tua ma le whetalai mai o lea ngangapa ia i loto wha maua lalo. Talia le whau unga palasi mai a lea tua i lunga ia te itatou i lea taimi ma lea taimi. Mai ia te itatou le manuia o lea tua ma lea ngale lei silsili ese o lea tua i lea taimi ma lea tuasu. Whai ua i tātou polokalame. I nei awhia, whaunga lea tua. E aluanga i lunga i le alu i lalo. Increase, not decrease. E increase lona winga e alu i lunga. O le whaunga o tāwita, na whau mua i petele ema. Whaunga o tāwita o karako kele o ngā uso makukua e mai a tāwita le kama e mosi. Papena oe. E langa ele o tama matutua lai mana o mai ei o le talabou. Te li lingi fola o whaunga i lunga o le talabou. Pero feta mai. Pero feta tāle la au ki kala ala wali ia. Le aise mena iai. Whaunga lo na lua o tāwita. Na whau ui heperona. Na o mai uma ia ele nu o Utah. Abelo ta whaita vita mo lato tupu. Whaunga lona tolu, wa mai atoa Israelu i tu a inga e se folu malelua. Whau uta vita e whai mo lato tu. Tolu whaunga o ta vita. Increase e alunga i lunga. E le alu lo afabai e la luto alu ese pe o saulo a asu e atu saulo sa tupu wa ese le atua o fasi e le atua i lunga le maunga. Lele i elital ta oti. Tali e ai Filistia. Le fa mai ta vita awana i ta ua tua i kata na Italie a fa fine o Filistia. Awana i ata se siate oi lau whaunga. E ala na ata tangata iate o manatu whatauwa o tangata male ino o tangata. I lo walu ilunga ai ba atunga wa e toe pema i lalo lo siusi uma pema i lalo me tātou te whaia. Le ai e le pe e increase. O le upu pālangi a le upu whasamoa. E whaateleina, e whaupopoina, e whaatumuina. Whaateleina e le atua lana whauunga i a te oe. Hallelujah. E tau iloa le mai oi. E tau iloa le mai na fua e eskielu le malu. Fua e eskielu le mai. Ia eskielu le tal tu se eskielu fasa mo fit metal no ai le fuanga le tangata le vai. Na fua mua ngata i o na tapu vai le so atu mo le lofi vai.
Toi fai ane le si fuanga le vai, ua ngata I tuli vai le ngata I le pea. Toi fua e le si fuanga le vai, ufa atonu mai e fua le vai. E fua ane ua ngata le suru ngatiti. E toi fua ane ua au tangata longu ua kofu ua ka ele akoa. Wa so skai mea ke au susu akolo ulu ame a fua na au vai ele o. Anga o kapu vai. Ele tatauna ngata yo tapu vai. Le fau unga. Ele tatauna ngata yo tuli vai. O le ata o le increase o le fau unga I lo soifua malo uola. Wai uina e ta ele atoa. Io e fea wa I mai ale atua. I le ataimi, ma le ataimi. Ina ia na whamunianga ia te oile uso. Le tua fine ma I tatou. Anga leile ali. E te tau na topu le whaau unga le atua. Topu le whaau unga le atua. Mai tawita e te laulau mai meo le lao ai maa ui luma o e ita mai wa e whauina lo ulu le suau lale. Le whaau unga lale kafe mai le ulu. Oka e. Le whau unga lale ua tafe ifo. Peo le sawi ceremony. To toi lunga o maunga o siona. O le ata o le anga I mai le langi palasi lunga o lo siona wha le anganga. Tala bou. O lo vala awina. Ona perofeta mai le o tau watali I mo tau wafineo. Ta pena le neiva yaso e. Hallelujah. Whamanuia ai se loto ma se anganga ia te oe. Ia el manuia o le atua ia le pa ia le atua ia te oe. Praise God. Whaile maftanga le sa whaia mātou. Oka. Tamata nai ta maiti. Hallelujah. Ole me mana e ole bela na whailo mea te wela I titi le mea lea. Wa fia extend. Hallelujah. Whamanuianga le atua. Ela I titi le mea le mauti tau whaifia awe whaiai. O fato a waktu lau farsa mai lo matou farsa ave la farsa e lai ti uma farsa o lai mana o la tama fai le matou le fai le matou hole tau fai al matou te talo ta matou te le mafai se mea ai matou te mafai pe fa o fina ngalo le ai tupu ai le fau unga ma tupu ai le matango fie ma ai le la le lei matuma wai lo mamalu malo sili ese na ia te oe le atua e totasi le vi inga le fa manu ma le fa ne tanga fa nu le atua le ia fiaf anga le ia tu le atua ia te oe. Hallelujah, praise God. Le fa unga le na tu wai keriso fa mai wai lunga ia te au le anganga o le ali o fa o ia te au mo moli le tala le ie matitiva. Tala le tala le ie o matitiva. Ie o le ta feanga fa saoloto. Tala ie o le fale pui pui. O anganga ie o lo leilolo. Manuia le ta penanga fa nau mo le nei. Mo le nei aspa pa e o ta pena tu el fa nau. Ia e loa o lau pese o lau launga lea. O lau mau o launga lea o au whaatinonga o launga lea so se mea e te wha evangelia ina o le launga lea oe lea tali ta mawha manuia lau ainga ilunga upenga ta whailangi ta pena aina ia mātou whanau ta pena i fo i o mātou tangata i ta lia fia lea li i le pai mai ma le angai mai ma le palasi mai o lau langi ala I lau wanganga pa ia ina ia wha mautu ina I o mātou loto mea sili ma le matangofie. Ia fo I lava ia te oe to tasi le bi inga le wha manu ma le wha ne tanga ona o Yesu. Amen, amen. Whamnuia le atua le nei a fia, to God be the glory forever and ever. La wauna e tautua ia te oe ma le loto wha maulalo ma le nganga maulalo ona o Yesu. Amen, amen.